USA-miit aallartitat nunatsinnut sikeraaqqammerput. Tamanna USA-p nunatsinnut soqutiginninnerulerneranik takutitsisoq aammali Danmarkimit ernumatitsilersoq Issittumi immikkut ittumik ilisimasalik naliliivoq. Isumaqarpunga USA-p Kalaallit Nunaatalu Danmark avaqqullugu attaveqatigiinniarnerat Københavnimiit ernummatigineqarsinnaasoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarput aallarniutigissavarput, tassa USA-miit aallartitat nunatsinnut sikeraaqqammerput. Maaniinnerannillu eqqartorneqarsimasut ikigisassaanngillat. Ilaatigut USA-mut pingaaruteqartunik nunarput aatsitassaqarnersoq nunatsinniillu USA-mut aatsitassanik pilersuisoqarsinnaanersoq eqqartorneqarput. Tamanna USA-p nunatsinnut soqutiginninnerulerneranik takutitsisoq Issittumi immikkut ittumik ilisimasalik naliliivoq. USA-miit aallartitarpassuit nunatsinnut oktobarip ulluisa 22-anit 24-ata tungaanut tikeraaqqammerput. Tikeraarnerminni Issittumi sakkutooqarfik pulaarpaat Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naapeqatigaat Naalakkersuisullu Vittus Qujaukitsoq, Erik Jensen aamma Anne Lone Bagger naapeqatigalugit. Jamen, amerikanerne har Amerikamiut Kalaallit Nunaannit nuannarineqarniarlutik iliuuseqallattaarput. USA-llu nunatsinni sakkutooqarfeqarnini allisarniarlugu soqutiginninnera tamanit maluginiarneqarsinnaavoq. USA-miit aallartitat ilagaat kunngeqarfimmut Danmarkimut Amerikap ambassadøria Carla Sands, nunanut allanut ministereqarfimmi atorfilittat ilaat Thomas Ulrik Brichbuhl sinniisuutitallu allat. USA-mut pingaaruteqartunik nunatsinnit aatsitassaqarneranik ilaatigut eqqartuissimasut Naalakkersuisut nittartagaanni allaqqavoq. Minnerunngitsumillu aatsitassanik suliassaqarfimmi siunissami suleqatigiissinnaaneq aamma oqaluuserineqarsimalluni. USA-lu ilusilersukkatut suleqatigiinneq ammasumillu oqaloqateqarneq pingaartippakka. Aamma aatsitassanik suliassaqarfiup ineriartortitaanera aqqutigalugu Kalaallit Nunaannik aamma USA-mik iluaquteqartitsisinnaasutut aatsitassanik suliassaqarfimmi piviusunik suliarisatsigut attaveqarfiusup ineriartortitaanissaa qilanaaraara. Nunattali aamma USA-p Danmark avaqqullugu isumaqatigiissusiorsinnaanera danskinit ernummatigineqarsinnaavoq. Isumaqarpunga USA-p Kalaallit Nunaatalu Danmark avaqqullugu attaveqatigiinniarnerat Københavnimiit ernummatigineqarsinnaasoq. Amerikamiut kalaallinut toqqaannaq oqaloqatigiinnissinnaasut killormullu. Nalinginnaasumimmi naalagaaffeqatigiinnikkut attaveqaqatigiittarnikuugaluarput, attaveqaqatigiinnermi Danmark oqartussaanerusaraluarluni. Har haft, hvor det er Danmark i meget høj grad, der sidder med ved bordet. Nunatta USA-mit aallartitanit tikeraarneqarnera ernumanartillugu danskit nunanut allanut ministeriat Jeppe Kofod Kalaallit Nunaannukartariaqalersimasoq Rabbe Clemmensen oqarpoq. Så jeg tror måske, at Taamaattumillu ilimagaara danskit nunanut allanut ministeriat Kalaallit Nunaaneeqqammertoq tamanna paasitinniarlugu. Danskimmi naalagaaffinnut allanut attaveqarnera pingaaruteqarpoq, tamannalu Kalaallit Nunaata unammillersinnaanngilaa. Aningaasaqarnermut nunani avannarlerni suleqatigiinnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Amerikamit aallartitat tikeraarnerat pillugu ualisoq oqaloqatigaarput. USA-millu aallartitat nunatsinniinneranni oqaloqatigiissutitik assigiinngitsuusimasut oqaatigaa. USA-minngaanniit aallartitat assigiinngitsunit oqartussaaffinninngaanneersut soorunami oqaloqatigivakka aamma nunatta aningaasaqarnera pillugu killiffipput nassuiaatigaara taamatullu nunatsinni aningaasarsiornikkut naalakkersuisut suliaat siuariartortitsinissamut aallaaveqartut ilaatigut killiffii oqariartuutigalugit. Aningaasalersuinissamullu sunik periarfissaqarnera ilanngullugu oqaloqatigiissutigalugu. Nunattalu USA-mik toqqaannartumik oqaloqateqarnerata Danmarkimit ernummatigineqarsinnaaneranik immikkut ilisimasallip naliliinera ima oqaaseqarfigaa. Tassami nunarput namminiileriartorluni kissaateqarpoq nunatsinnut tunngasunik kalaallinullu tunngasunik oqallittoqartillugu nunatut toqqaannartumik oqaloqatigineqarnissaa Naalakkersuisut nikerartut Inatsisartullu kissaatigivaat. Nunattut toqqaannartumik oqaloqatigineqartalernissaa taamaattumik tupinnartuliaanngilaq uagut inuiattut namminerisatsinnik politikkeqarnissarput taamatullu suleqateqarluta nunani allanik ingerlanissarput taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik danskit Danmarkillu soqutigisai kisimik aallaavigalugit taamatut nalilersuisoqarnera taanna uanga pissusissamisoortinngilara. Ittoqqortoormiini Pilersuisumi nioqqutissaqerisut ilaat ullorpaalunni amigaatigineqartussanngorput. Umiarsuaq nioqqutissani pajuttoq ukiumut naggataarluni pajummat nersussuit puulukillu neqaat qerisut 5 tonsit kukkuluttornikkut ilanngutinngitsoorneqarsimapput. Ittoqqortoormiini nioqqutissat imaittut ilaat amigaatigineqaleraarsimapput. Ittoqqortoormiinilu Pilersuisup pisiniarfiata saniatigut aamma allamik kiorsikeqarpoq. Taakkualu nioqqutigeqqitassaminnik Pilersuisumut pisiniartarput. Tassa pisiniarujoortarpugut peqqumaasiorlunga. Pisillattaasarpugut. Nersussuit puulukillu neqaat Ittoqqortoormiini aamma mamarineqarluaramik nioqqutaalluartarput. Kisiannimi ilaasa maqaasisaqaat. Tamakku puulukinneqaat nersussuallu. Nungukkajunnerusarami tamakku. Umiarsuarli ukiumut naggammik Ittoqqortoormiinut nioqqutissanik pajummat nioqqutissat taakkorpiaat kukkusoqarneratigut ilanngutinngitsoorneqarsimapput. Tamanna pillugu Pilersuisumi pisiortornermut pisortaq Brian Chemnitz ima nassuiaavoq. Nioqqutissanik qerisunik nersussuit puulukillu neqaanik pisiniarfigisartakkatsinnut iniminniisoqarnerani arlaatigut kukkussuteqartoqarsimavoq. Taamaalilluni nioqqutissat taakkua ukiuunerani nioqqutigineqartussat umiarsuup ukiumut naggammik Ittoqqortoormiinukarnerani apuunneqarsinnaasimanatik. Tassanilu neqit 5 tons pineqarput. Sunalik kukkussutaanersoq paasissallugu pingaarnerutinnagu nioqqutissat taakkorpiaat qanoq iliornikkut apuunneqarsinnaanerat pingaarnerutillugu paasiniapallanneqarsimavoq. Pilersuisumiit ima aamma nassuiaasoqarpoq. Timmisartukkut Ittoqqortoormiinukaatariaqassapput. Tamannami massakkut periarfissatuaavoq. Ittoqqortoormiit avinngarusimasumi tikikkuminaatsumiippoq. Taamaammat sapaatip akunnera 45-miit 47-p tungaanut pingasoriarluni pajuttoqartariaqassaaq. Tassa novembarip naanerani nioqqutissat apuunneqarsinnaassapput. Tamannalu Ittoqqortoormiormiut nuannaallaatigaat. Tusarluarnarpoq. Aamma nerisaratsigit tamakkua. Mamarineqarnermut. Ittoqqortoormiinilu Pilersuisup pisiniarfiani nersussuit puulukillu neqaat qerisut ilaat qaammatinut marlunnut pingasunulluunniit naammattut pigineqartut Pilersuisumiit aamma ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Umiarsuaraq Tunup avataani sisamanngornermi ualikkut kivivoq, inuttalli pingasut annaanneqarsinnaasimapput. Umiarsuaqami inuttat pingasut umiarsuarmi nunniussissutaasumiipput. Inuttallu taakku pingasut umiarsuarmit allamit kivisup ingerlaqatigisaaniit annaanneqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit pisumut atatillugu allanik paasissutissaateqanngillat, politiilli ajunaalernermi kalerrisaarut tigusimallugu uppernarsarpaat. Umiarsuaqami inuttat suli oqaloqatigineqarsimanngitsut politiit aamma oqaatigaat. Suliffeqarfiup 60 North Greenlandip umiarsuaraq pigalugu uppernarsarpaat. Suliffeqarfimmili pisortaq umiiarneq pillugu oqaaseqarusunngilaq. KNR-ip Issittumi sakkutooqarfik oqaaseqartinniaraluarpaa, tamannali iluatsissinnaasimanngilaat. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaq isornartorsiorpaa. Angallannermummi tunngatillugu sumiiffinni kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfiusuni aningaasat 8 millioner koruunit pitsannguutissatut atorneqartussaagaluit sumut atorneqarnissaat siunnersuuteqarfigigaluarpaa. Pitsannguutissatulli siunnersuutigineqartut ataatsimiititaliap itigartitsissutigisimagai naalakkersuisoq allappoq. Aningaasallu pitsannguutissanut atorneqartussat ukiumi matumani atorneqarnissaat kingusinaarunneqalersoraa. Aningaasaqarnermulli ataatsimiititaliami ilaasortap naalakkersuisup nalunaaruteqarnera tupaallaatigaa. Suliaq ataatsimiititaliami suli suliaraarput, suliamullu tunngatillugu oqaaseqarsinnaatitaanata, Múte B. Egede oqarpoq. Ulluni kingullerni sammisarput, tassalu aalisarneq saariartigu. Umiatsiaararsortutut aalisartunngorniaraanni qanoq akeqarnersoq suullu sillimmataasariaqarnersut KNR-imiit misissorparput. Umiatsiaararsorlunilu aalisartunngorniaraanni piareersimaffigisassat arlaqarput. Naasitsitut aana umiatsiaaqqat akia 107.500 koruunit. Umiatsiaaraq nutaaq arlaannaanilluunniit atortulerneqanngitsoq Grønlands Bådcenterimi akikinnerpaaq 107.500 koruuneqarpoq. Suna tamarmi malinnaavigineqartarpoq. Atagulu umiatsiap atortussaanik aalisarnermut atortussanik pisinialaarallarta. Soorlu una angallat puukanut, Qooqanut ilaallu ilanngullugu 300 heste atorneqartarpoq. Taannalu 149.000 missaani naleqarpoq. Qanoq angitigisumik umiatsiaqarnissaq apeqqutaatillugu atortussat naleqqussarneqartarput taakkulu saniatigut. GPS pisariaqartippaa sarfaqarnissaa, kortitaqarnissaa. Taavalu radiorsiniarui radio pisariaqartippaa antenneqassasoq, kaabeleqassasoq ila. Eqqaamasassallu taakkuinnaanngillat. Atallaarsuit, annanniut, qummoortittakkat. Atagulu pisiassat tamakkertinnagit umiatsiaararsorlutik aalisartunngorusuttut suut sillimaffigissaneraat KNAPK-mut paasiniaqqaalaariartigu. Pisiassaannaanngillammi aalisartunngorusukkaanni ukiuni marlunni kingullerni isertitat affaat aalisarnermiit isertinneqarsimasariaqarput. Immaqa inuttaasimallutik soorlu kutserimik taava imaluunniit umiatsiaararsortumik. Isertitarisimasatillu inissereerukkit sunik aalisarniarnerlutit Naalakkersuisoqarfimmut paasiniariartussavat. Saarullinniarnermik aallartinniarpunga. Taava saarullinnik akuersissut. Taava immaqa upernaajuppat arnarlunniarnermik akuersissut, aalisarsinnaanernut akuersissut. Immaqalu aamma qaleraleqarfiuppat, immaqa kujasinnerusumiilluni taava aamma taassuma pissarsiariniarnissaa. Aalisartutullu inuussutissarsiuteqassagaanni ileqqaarnissaq pisariaqavissut ilagaat. Katersineq, ileqqaarneq taanna pisariaqarpoq. Taavalu immaqa pisiassap katillugu imatut kisitsisilallit immaqa minnerpaamik 10 procentia pigisariaqarpat. Angallatissalli saniatigut aalisariutissat naleqangaatsiarput. Saarullinniarniaruit taava bunkernimi immaqa pisariaqartitsigut. Bunkerni 47-imi itissusilik. Taanna immaqa 50-60.000 missaani akeqarpoq. Taava aamma amooruteqarsinnaavutit snillimik taasarpaat. Taakkua aamma 2000, immaqa 3000 kroner, immaqaluunniit annerusumik naleqarput. Ningittagarsuutillu ilai 20-30.000 koruunit tungaanut aamma akeqartut KNAPK-mi pisortap erseqqissaatigaa. Tamatuma saniatigut sillimasiisarfiit nikerartumik aningaasartuuteqarfiusussaasut eqqaamaneqartariaqarput. Umiatsiaararsorlunimi aalisartunngussagaanni taamaattumik piareersimaffissat arlaqarput. Ataguli umiatsiaaraq aalisartut pisariaqartitaanik pingaarnerpaanik imalik pisiariniagarput qanoq akeqarnersoq paasilaariartigu. Naligiikkajuttarpaat 300, 400.000 tungaanut. Tassani sillimasiinerit allallu ilanngullugit tamatuma missaani naleqikkajuttarput. Kisianni ukua timitaannai immaqa 300.000 tungaanut naleqartarput. Grønlandsbankip umiatsiaararsorlutik aalisartunngortussanut aningaasaliinissamut mattusimatitsiinnarniarput. Ullumikkummi aalisarneq taamatut isikkoqartillugu aalisartunngornissaq aningaasatigut ernumanarpallaartoq aningaaseriviup pisortaata oqaatigaa. Uagut aamma inuusuttunut umiatsiaararsorlutik aalisartunngortussanut ernumassuteqaratta, taamaattumik inuussutissarsiummut tassunga inuussutissarsiortitsilerusunngilagut. Aalisarnermut naalakkersuisup Jens Immanuelsenip aalisartunik ikilisaanissaminut oqariartuutaa Grønlandsbankimiit neriulluarfigineqarmat aalisartooreersunut aningaaseriviup aningaasaliisarnini ammaqqikkaa Grønlandsbankip erseqqissaatigaa. Grønlandsbankilli aningaasanik mattussigaluarnini KNAPK-mit aalisartunit Sulisitsisut Kattuffianniillu tapersersorneqarnertik ilaatigut tunngavigalugu Naalakkersuisunut tatiginninnertik oqaatigaat. Tuluit Nunaanni Lastbilip koncerneritaani qerititsiviutigisumi inuit timaat toqungasut 39 nassaarineqareersullu inuit marluk tigusarineqarput. Angut arnarlu inunnik inatsisaatsuliorlutik eqqusseriarsimasutut mianersuaalliorlutillu toqutsisimasutut pasineqarlutik tigusarineqarput. Inuit toqungasut timaat 39 nassaarineqartut Kinaminngaanneersuusut politiit oqaatigaat. Suminngaanneersuunerili qulakkeerniarlugu misissuisoqartoq Kinap Londonimi aallartitaqarfianeersut oqaatigaat. Angut 25-nik ukiulik lastbilimi aquttuusoq toqutsisimasutut pasineqarluni pingasunngormat aamma tigusarineqarpoq. Los Angelesip eqqaani nunap ikuallannerata kingunerisaanik innuttaasut 50.000-it angerlarsimaffitik qimassagaat pisortat piumasaraat. Californiami nuna panerlunilu sakkortuumik anorlerpoq, ikuallannerlu siaruaakkiartupiloorluni. Aqqusinersuit assersorneqarput ikuallattoqarneralu pissutigalugu atuarfiit matoqqatinneqarlutik. Sumiiffinni arlalinni ikuallattoqaraluartoq inunnik ajoqusersimasunik maannamut nalunaarutiginnittoqarsimanngilaq. Tuluit Nunaata EU-miit aninissaata kinguarteqqinnissaanut EU-mi aallartitat akuersaarput. Well, what we've decided is that, Ministeriunerulli Boris Johnsonip aamma Inatsisartunut qinersinissamik kissaateqartup Tuluit Nunaata aninissaata aappaagu januaarip naaneranut kinguartinneqarnissaanik kissaateqarnera piviusunngussanersoq nalunarpoq. Nunammi EU-mut ilaasortaasut kinguartitsinissamut ulluliinissaq ullumikkut isummerfigisussaagaluarpaat, tamannali ataasinngorpat marlunngorpalluunniit aatsaat pissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Boris Johnsonip Tuluit Nunaanni qinerseqqusinera Inatsisartuniit ataasinngorpat aamma eqqartorneqassaaq. EU-milu nunat kinguartitsinissamik ulluliinissaannut tamanna sunniuteqarataannaavoq. Canadami ataasinngornermi qinersisoqarnerani Justin Trudeaup taassumalu partiiata qinigaaqqinnerata kingornatigut Nunavut sinnerlugu arnaq inuusuttoq Mumilaaq Qaqqaq New Democratic Partiimeersoq qinerneqarpoq. Inatsisartunut ilaasortanngoqqammersoq inernerit naammassineqarnerisa kingorna KNR-imit oqaloqatigineqarami tupinnanngitsumik nuannaaqaaq. It's been super exciting, and I'm so happy that so many people. Pissannginartorujussuuvoq inuillu taama amerlatigisut uannut tatiginnillutillu tapersersuinerat nuannaarutigisorujussuuara. Naak 25-innarnik ukioqaraluarlunga qinersinermi unammillernartutut taaneqaqqippunga. Taassuma Canadami nunap inoqqaavisa Inatsisartuni oqallisigineqartussani ilaatinniarneqartarneranut unammillernartorpassuit sulissutiginiarlugit erseqqissaatigaa. Naak Trudeaup nunap inoqqaavinut atassuteqarneq kissalaartumik oqallisigigaluaraa Mumilaaq Qaqqap aalajangersimasumik pitsanngoriaateqarsimanngissoraa. Nunavut has felt on the back burner for far too long. Nunavummiut Canadami naalakkersuisuinit piffissami sivisuallaarujussuartumi qimarratigisaasutut misigisimapput. Canadamiusut allatulli tiguneqarnissatsinnut sullineqarnissatsinnullu piffissanngorpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingulliusumi saqqummiussinnaasagut. Eqqaasitsissutigilaassavarpullu aasaanerani nalunaaqutaq aqagu atorunnaassammat. Taamaattumillu kinguartinneqassalluni. Kitaani, Tasiilami Qaanaamilu aqagu arfininngornermi unnukkut aqqaninngorpat akunnermik ataatsimik kinguartinneqassaaq. Ittoqqortoormiinilu nalunaaqutaq oktoberip 27-ani sapaatinngoriitsiarnerani unnuakkut ataatsinut unnuap qeqqartillugu akunnermik ataatsimik kinguartinneqassalluni. Pituffimmi Danmarkshavnimilu nalunaaquttat aasaanerani siuartinneqarneq ajormata sumiiffinni pineqartuni nikisitsisoqassanngilaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.